dzisiejsze święto zwycięstwa obchodzimy w bardzo dramatycznych warunkach. To przecież powinno być święto radości i triumfu. Niestety ta straszna wojna, która jest tuż na naszym progu, burzy wszystko, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Wydawało nam się, że pokój będzie trwał wiecznie. Trwał przecież ponad 70 lat. No ale jednak okazało się, że nic nie jest dane wiecznie i pomagamy Ukrainie. Pomagamy najlepiej jak możemy i to jest wspaniałe. To jest cudowne, że ludzie się tak zmobilizowali, że ludzie okazali zrozumienie i serce i dają z siebie najwięcej jak się da. Ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w Ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać Cię i żyć, ale nie można owocować. Ta dawność jej w głębokich warstwach, czasem pośrodku drogi stanę. Może nieznanych pieśni garstka w skrzyni żelazem nabijanej, a może dzban, a może łuk, jeszcze się w łonie ziemi grzeję.